Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg na yom, ces hnub no tuaj haus tus me nyuam rooj tshoob na yom, lom zem kawg li. Ib zaug neeg tsis tau tuaj na yom, ces kuv tuaj ntxov tsawv ces neeg ho tsis tau tuaj. Thiaj lam muab thaij ib qho video rau peb saib nyob rau saum YouTube yom. Hais tias hnub no peb noj tshoob ntawm tus rooj tshoob no na yom. No na. Hnub tes yog hnub 30 lub 12 hlis xyoo 2019 lawm yom. Ces kuv muab thaij me ntsis no rau lawm tom no peb saib yom. Cov peb ces lawv cov ntxhais tseem thaij duab na cov phooj ywg na. Sab tom no ces yog Hmoob na, coob kawg lawm. Ib zaug ces tseem ob peb tus tuaj ntej xwb na, lawm ces tseem ib si. Nram no ces yog lub qhov rooj los. Nrog tiag, nrog tiag. No xwb na yom cov phooj ywg na yom, ces kuv coj los peb los saib ib yam li hais uas tus kwv rooj tshoob li no xwb, cia mus noj mov tso na yom.